Ma tebɣiḍ ad taẓeḍ ar zdat, ma tebɣiḍ ad tidireḍ di lehna d talwit, ilaq ad tḥebseḍ ur txeddmeḍ ara tlata leḥwayeǧ-agi neɣ tlata n tɣawsiwin. Tamezwarut, ur ttali ara adrar i wakken ad k-id-walin wiyaḍ. Ali adrar i wakken ad twaliḍ wiyaḍ, u ad twaliḍ ddunit s umata. Lmeɛna-s, ur xeddem ara leḥwayeǧ i wakken kan ad tɛeǧbeḍ i wiyaḍ, u ad d-tekkseḍ iman-im neɣ amekkan-ik gar wiyaḍ. Xdem leḥwayeǧ laxaṭer wulment neɣ akken i ilaq i wakken ad tent-txedmeḍ. Tis snat, ma tettidireḍ deg wayen iɛeddan, yezmer ad k-iruḥ wayen i d-iteddun. Lmeɛna-s, ilaq ad d-teffɣeḍ di lḥebs-nni, le passé neɣ n wayen iɛeddan. Ḥbes cwiṭ i teqqarem, ndemmeɣ, a lukan d imir i d tura, lukan xir xedmeɣ akka, ayen iɛeddan iɛedda. Ma tettidireḍ deg wayen iɛeddan, ad k-iruḥ wass-a, u ad k-iruḥ wayen i d-iteddun. Tis tlata, ḥebset ur ttmennit ara kan i wakken ad tawḍem neɣ ad beddlent leḥwayeǧ, lameɛna xedmet ayen i tzemrem i wakken ad tent-tessawḍem ar ɣur-sent. S tidet, yelha win yettmennin di ddunit-agi, lameɛna yelha nezzeh mi ara s-nesseḍfer s lefɛayel i wakken ad nessaweḍ ɣer wayen i nettmenni s umata. Tlata n leḥwayeǧ, ḥebset ur txeddmet ara, ad twalim amek ara tbeddel tudert-nwen, u ad tbeddel ddunit-nwen s umata. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, tanemmirt-nwen, war tufat.